kardom kat news pen nili Abraham tiso non nili dung kedo lake bang jok takalilo KSA amei phu abarim alangli man kedo Rabindra Rongpi si non nili alangli long nang apate bok pen ithethini alam alangli pen kachingki ponji alam aphuthak bangalalo non la MLA election nang kelelo la si alangli sitame karjap dunji alam the rat along kachathan sai alam karjulong pen si non alangli long wang misal bang salam ko an ahok la aphuthak kachini phansin tum kat news pen alang nilong pate bok la si kardom nang pila nang liphan na prangsi nang lila na por kedo kadureng bang pasaminil tum hana por nang chipi pen apot nilin banda kat news fan pini ni long na ko report na to man nilita kardom nang chepe reglo lalo la si non nili tum ke wang sambe per lamang ke lalo non ke wang ji MLA election la ke non te bok het lo la si la bang so long nang li si tame karjap dunji palam the bang ke rat chetai long ke chethang olo la si la bang so lam ko an ahok hema la bang so aphuthak nang li pen nang chethan ik dat that ahok lo non ke wang ji kachepate Assam Assembly election along nilita nonamat ke nili 109 constituency mate harogat le pensionili se patai donje pensionili mathalo pen decision en lo pen la so decision en ko bangke nili kaddo kawe sonsori lam mathalo nili ke patai don da ke nang sot pensionili je matha ate pini kar byang long along itung tek dam long samring samne ma son se do kete ke ding pen cheng lo kaddo kawe etum hem chilut clip son se do kaddo we ning along dai se kaferi so do la se lai kaddo kawe alai radang bong ning ratapan se ning ke pati ponji pen ja se mer bang ke non la ka che song ara da to afan we ki mi to afan nili isya ki mi politics mane to establish a new trend of politics of movement politics of struggle la so nili ke parjab ji pansi pin la so election long nili chepate do la so election nili ke tekdam no ma ke la ke sungpik sungkrung kene election apa nili personal setame la so decision yan mange si sungkrung decision lo wa pe setame la ke khei la pen long ri long pat ka do we jok nang ye lam bet masi nili la so non election chepate de mange si sahos kori lo la pen nili risk en lo non la so election chepate do jepan acha te la non nang lika nang lita arjab dun vek po palam sinang liminat estame pulo an ko sono la bang kanang li jung pen pin independent pen pumam ta nang li pen kacerap dunji nang kacerap dunja tum kapreka song dum ta do mala soba ahok lo nili independent pugali nili menamas song matado this is socio political organization jese CPA po banke sika che song lata do po la pen SDC esta do po pen SDC tumong si nang chera ponji bite nile chingki bomla tumta chela tumanda welcome lo tumong si nang chera bote la tumda nang chera dum tamelo pen nile choning ri la lang tumanda la song tak se nili non one notice one voice mane Conrad party as party kane NPP party pen ale tum non chingi chathan lo la pen clear lo se NPP जैसे CPA SCS kaddo we pen is combined is joint candidate son si nili karjap dunji independent pugali acha pen dak pro autonomy do anpan nili appeal ji la pen song pen chenglok kaddo we social organization youth organization la tuman ban na be so election nang bachara ban je pan nili choni ripon begi pen alang ni tum tame adek menang asong tum nili fan lam chak nang pilo alang ni tum ta ni long nang charap nang cheto dunji apan si nili lam long lo nang li long nang charap dunji ham phang ka do tum pen bang ke ko son lo la nang li phan nang li nuvet ma la so song pen ke mate along ka prek pen ta la son karjap dun rep je phan lap son ka chi sik ta do ma exactly protect lang sourcing leng da through that ai sabso ka chi sik do sita alang li non dala ba confirm vela la sona rai do la pen
Aro dota hai nu ba ni klang tai ni le exact la na protect la tani le bang confirm na ni dingolo pen pini pen ni le la parliamentary struggle ke pini pen ni ke claim kali ni le ke believe ni le mata bang ke kache song bolate Indian democratic system long bang ke parliamentary struggle le tum dun bek ni la pen extra parliamentary mass movement item claim kon bek ni se combine ni se ni le rabang non parliamentary struggle long dan li dun po si to war ke ja son si meeting tom at otpan si to war ke ja je pan we kimia pan kar beng nong rat pan mek pa prangi pan si dili laso ada mane parliamentary struggle mang dili dun po pule acha isialam wangla pulo je kedam tang penang anarni ap chiklo aprang hola phelang pialong ta lapson sila PJR aphuthak lai ka chesong hai ta atak dolo hala bangso along nanglita dodon lo angke jasemet pet hadak non hala swadim long aphan amen ke klang dong rat acha tai long amen ke klang dong so ka jesong long ke rong phar asang ho lit song amen la pen ke ang tong intia tum amen se ke klang aman ke rat banga ja thala tum tamila son se ki thurji pusi ka che than ke mate di la sinang li tum ke claim rapet lo pot ko son la so banang li pen ka chini bang ke la ratum ka chini teng tong la tum da ke claim chai po ma mate la pu bang ka li pu bang la non amar bang ke PJR ke la ke non political movement pen la bang ke rathur pak mass movement pen karbiang long ratum adiman lo la ke pen karbiang long ratum ka demand la pena movement la ke pen ka do we song chelang ma la ke claim political non political ka do we claim political tung ba political mena line chidam po sita ka ada ke ka do na welcome mati including congress tum da returning titum na dam support dun so tak se je katar amena dun de tame mena ngatum kursing men chenglok risika tum men chenglok la pen angtong mena mata dak dolo salang tum nang support dun lo pen men ke kadoe ke leadership ke namang ke la hadak choche jun je po bang ke la ke lit song rong far pen ari sang utum se dak lit ken la se PJR movement ke pani si la felang pilong choche jun je pen se klang plut pu li mati nili tum se pangcheng ke pangcheng si bang ke SSC yuda tum pole ta la ke beng an mat dama la ke jut ko lo je ka tar tum la so movement long alom so dun hoy se la so pen ke discontinue ave that se ta nili tum 2024-25 ke netum mane series of mane movement program educational program nili tum boy thalang so ta dolo dongka ta dolo kerunda dolo dokmuka ta dolo manja ta dolo foloni ta dolo song tak dak long komaji long dolo dilai ta dolo manja dolo so ta sin tum long prime mane 18 places along long trainer ke badim along ni to malong tinda mane hunger strike demonstration dolo nang tum gado ten news na ere dun lo ke asani sile klang amalam li la bangke la sini to mangala so banse inthur bom lo apen go government tum respond pe a join se las ke phelang pi lo la so choche junje independent hunger strike ta donang kok lo penso kado e gotona dolo government respond lo pini bangke po bangke partial isi ke chunjiang dengan se dolo la senatum da long tai po mane high court da long da council son kani ni dolo tum dokumen ave po mat affidavit tum claim klet sita phi bangke hadang ni tum gado e dokumen chingki long chethan long submit alo chebni sar se polo 5 days amo affidavit pino ako dito man implement application piduna affidavit pino public pen affidavit pidun si panisi 19 ani February ani ke itu ma result ke positive lo la tum cheklon tong bang se non bihari tum la tum ada reply chipina po pen reply ke chipi ka tuara tum ave asi la cheklon tong bang pen fi bang ke la tum time pilo an ke itu me vexon japan ken kam chior po tamne la so road block bang ke clear lo non ke now pave the way for the eviction so court notice court order bangke is a watching pulo ke plungon jefa is a big success itu pu dai magala ke theta na che song lo rada che song lo kado e ka bang lo ra le asila dake ni dak negative thang te dang le are nothing political this is non political movement this is people's movement mass movement la sila dak political ke ne pachara bang ne
sondan nili matha dam na se lit song alang li bang non movement lit bom lang pot alang li non la so MLA election no alang li se partai dunji alama we non an mangke penang tong ti ka do we lang li tung ge jo mi sita thur lo alang tung political party do ta me na to ar bang dam po ni ta so dak lo ni li ge la son andulon ke ni li ge Karbi Anglong long non mane political la pen social movement all burning issues ke ni li ge I'm in the forefront ni li ga ke ta France do ke Meghalaya che don tan li tum border tan tum dam lo di demonstration do lo how la da border long seta me ni tum crossing tournament achula na ke ne ala mukoi lum long seta me chong ching jak ta ni tum dun lo so se chief minister long seta me tum dak che tong no strong memorandum pi lo apen ni tum memorandum me se dak chief minister ben che dan dur lo chief minister che dan dur de join se give and take bank non stop check lo respond lo la tara lang so long se ting check do lo da chief minister la si la so join si hadak chief minister lo itum ke will not allowed to survey by the regional committee. We don't accept the regional committee led by Pichu Sajurika. Poseni to dak pudun thiblo alang ita ning thile firun lo. Na sepola ke 70 years afi non la so amek paramelo non la kang kudam galamelo. Peace abanang tum talks dono sita la daga korio opening of negotiation la havelo. This is closed chapter. Chief Minister long pudun lo Chief Minister chini lo jela ke ni alang details sini ne ta thanun dak lo itum la kro kre pulo amase la soven se given take kangton mate la po bang de la ta is success le la sini li ke all people's movement dalo ni likar jabdu pani sita polo karbi somar st somar indigenous to 100% long nang yip sa is face lo ase principal secretary chamber long se itum talks do lo ata positive lo ito ason tin long seta me ni le che son bo la pen dak Karbi Anglong che Assam long tum hill area department HD department sorbanon chief minister sonowal chief minister ka dohut pa ke bolis lo mate ama so tani tum chedan dur lo kangkir kadoi bidun lo ni tuman police warrant na janang isu lo aso pidil do la aso CU power lo aso tani tum sing la so pachi widro na ko lo dak siaman ali tum menangan lam kang tang men ningjelo alang li takka feri masi ada bangela claim nang nepu ni ye thiblo lata si success lo seni lege all Karbi Anglong long ajadi sunu Karbi Anglong isuan ke radi isuan mang ni lege ke dengdun inu da bangfu inu te song bangfu ni le mene politician puchot kali ni ke Karbi Anglong isu phana bangke ni le kai kita me forefront long suda afrang la rong phar sang holit song bangke arjab je la hala ka che song bom ji sitame lapu election bang la ke pathu thela la salam lo ke eta la ante non bang ke lapu lo nangli aprang ke case ilong he nangli kam claim lo amasi la sopena pc non he don nangli ta pulo la ke che song long an ma nangli ga aprang lok se kar jap ton lo si la swa ke mang abang ke la ka che song ke mang ga semet ped bang ke hakomantu ne pen basta me Karbi Anglong lang phur ki mo ka che song pro tangte article 244 apan si ke wang asi non nang li kar jab dun ji se tame la so ke mang me se kar jab dun pola pa bang la ke de nele ke la song movement putor ke pangtang ye fa revival of autonomous state movement pen chenglo Karbi nationality reassertion putot etum Karbi kai tum jakong che ferang sina etu mena keng ba so se karja ponima bodo tum jito latum political la so decision ke anu na boro ri deng sidu se non etum se Karbi Anglong political la so decision ke anu na bang ke la ke Karbi etum ri deng sidu nai himonto re deng do de nai asam sor long do de nai dispur long do de nai miju tomaso tak pini khasi tum cha jointia tomaso tak etum da putot emena ke ma charja ni ari muka deng ni nang ne la so pen la sen le emphasize bang ke to start but to establish second reassertion of Karbi nationality la se la som movement bang ke pangtang je pan bang si nili main je to interest mane nili sole objective of this election la selection manke nili movement kang thorjia fat ise hatiar ason nile kedeng pot acha lapulo
autonomous state kapelong lok jepan han 1985 hut pen tame nang li bangke dudun lo la so a movement along amasi apong la so pharman ne nang li tuma claim rap hut pen tame la so pharman mane thi reng di thi burbur la unclaim lo tame hala so bang chun un era lo ko pen ne si non nang li pen ako ke thegam thulong nang ko pia bidi lo la autonomous state mate article to ka pichun de je pan ko pia bidi lo la ke claim back nahi kala bidi ke sonvel lo acha like a chingri unity autonomous state issue pan ke karbang long ra tum one voice nahi acha la pen la kado eta committed nang po je etum la so gola long la so adim long ke pele dam je pan ke etum pu her fer nang ne etum adak se urjun ala lango okle weglokle am mekelong karlene so tak som to se litu alena daksi paru nang po lasi nilipo bangke itum chepalongun seta itum adom kado united ni penilike un bote nonga porabelo itum jongsi long for dim ben long for in the name of autonomous state mandate pidel lo polonte homanaman ke jonomot pule itum jongse verdict pidet pulote Assam government sorta itum pan nang chingkinang po Delhi sor chingkinang kokji they have been given the mandate through the election so invite us and solve the issue through discussion la pulo hotel la ke chun pa hai sita me ilitum cekak jam mandate pipe emprek ang bom bota emprek nang ni to masi pai bom de son BJP ka agenda masi ave la seni pa kado we chingrum ra sita cetang na student youth penceng lok la pen political party da me regional atum doan kado we doan itum parjam na pute nona ta long lo lage mane isi velo te nomata long lo lasi itum chini ala so hut Netaji Subhash Chandra Bose selam pulo give blood give your blood I will give you freedom lasi hala pulo mate nang tum BJP noy ni freedom no mani po aso daksi nang le tum in favor of autonomous state vote jog noy we will give you autonomous state piun geli ne po bangai de lake democratic ke ne long bang ke EGS lo seta itum ke united kali ke itum chok par exam ke la se ne after election seta me la so bani liunan bori ji gado ben united pan all pro autonomy la se tong bang la so election ben bangai chiu pe peng pe pang la so bangai na ning che so nang ne la se friendly contest par nang hai bang hai po seta new chapter will have to begin soon after the election. Election api etum akimis chapter karbe romaning pulona. Ye chapter ne ki aso andolon claim na etum autonomous state. Chepalangun na sabi dibang claim na. Acha ethelam non nang lipen peklang thulo je the easiest way to achieve autonomous state de la bangke akaprek atwar kali but only unity among la karbiang long arat pro autonomy de all la kadowela acha amarang ke de la solong bang penang anaratum he ason si mane acquisition la tum ning arlo la son mate rong arlo mate rat along rat achetai long se acquisition la tum long ke de ne aprang 1985 de 1985 to 1990 ang bong anke la ke chesong lo mate anke 1990 91 om lam pen ke power bang lo ASDC hala so hot ke total kadu ka ve 22 seats ne ko pine long lo mate de anke la so hot Congress tum isil ne hinini nang long to se tame majority ke la dokok lo anke la absolute majority oi hala so hota mane la support mane failure de la hai unity pusitame united dolo se tame alam li anke dispur diputa congress am 2001 pen de 2001 pen la so hota me isivet se mane munitum democratic long ke isivet se dolo mate akopret tum ke mane so ta haiden de lo aphitu pene bangke non ruling boma government wang lo non bangke
lakedo anak constituency long an setame MEC lam lah di dak mangala tum siwang delo majority an kala puang song ben setame kene hada pila Delhi Dispur ke dak pene dipu lan setame akaprega tum ke pene avedet lo setame still la autonomous tera putak bangan antala pusi hanging dokok di la sila ko sono nang lipen kapakliari bang Kalihala so as this year out 4 out of 4 etum long fit MLA the high low up and 26 out of 26 22 high low up he cancel da kenelo 5 out of 5 etum dolo se la so join in tripartite talk negotiation dolo azad dolo accord dolo 6 schedule to ise pura implement lo 6 schedule war out kori and kabilong history long gala sona epin na $60 fun pen para 3 long la dello adak 30 department executive power to manang pilo legislative power etum nang pilo so tak se tumala aprang MDC nominated MDC ketum CP long le sita dak para 20 BB para 20 BB amendment pen se council la so nominated ajak ke nominated ajak kong da chewan dello Say like a big achievement. Last year like a unity do upon. Unity do upon people's mandate pida upon. Aru pitulo bote embreta chelong. Ason tum polo government no police we polo crocodile lomas. Lani tum nang interim. Say like a big success. Seta me ala autonomous terlo mangkeli lidale. Seta chiprifun lo. The continue chiprifun te. Lason people's mandate people masonte. Ani si long that pamekala. Oh, tamane non nang li pen ko kapeklar bangala la peklar thi bangke chipri pre pa sante. Laka long. Chipri pre ko bangke when tripartite talk dolo la pen ke Parliamentary struggle la join si kene landa Delhi anda kele sola tripartite tax dolo home minister ben se agreement chi koi long le la son history avela furki mo long avela nona tum pubom congress ta adak 10 years la tum mane Delhi dispur na power dolo la tum takande da la tum ke agenda ma se autonomous state agenda hoisi BJP non da BJP tum da tum ke agenda be ave jong se non inkan cap legelo la se yatabe non ipides ben jetoklo kene ala kopiloma kene le pen jetoklo lan charmate sita BJP to not implement mela more than mane kono 15 years par hello UPDS accord BJP sincere kali pulam tegla lokente di ise accord jong se 15 বছর বটে 1 decade par hello lage very unfortunate ningoy lagalam lo भारी फैला लो सो गवर्नमेंट के ऑटोनॉमी पिंग तुम टेप लासी चे पकलांग ले नॉन केनेले पंटा नॉन कोन निकान कंप्लीट आमेलो ता नॉन इम्प्लीमेंट मेला 44 सीट कोनालो आवेला कॉन्स्टिट्यूशन एमेंड मेला लासी ला हाई गवर्नमेंट तुम के ऑटोनॉमी मासे निंग डाउन दे डोंट वांट माने कोपिलोमा ट्रांसफर ऑफ पावर टू द ट्राइबल पीपल ला तुम के ला सो मासे निंग हांगे La sila ini tum ciri nahi bangke. Sila ke klarda kalam lo. Mane national party tum ke ahoga ke agenda be. Monte buni tum kilu dun. Emprek la tum dahang potang aja tang opo. Are ningkan ke bangange kubu silu dun na. Karbi akai tum lapan burbok nahi ma. Lapan kilu nahi ma pasen lagi pu ye. Ase bange no. La soalnya so na jauh jadi anak poke. Ase partai tu na non next bangke. Election of kitchen room nang mereka parti jakong parti tu na sure mane ile tum highway gi long way gi ching room lote choro lo alang li sar Rabindra Rongpi pen penang analam ratum kachini kang tung la pen ke ajerding klui pen kopi la so akuison de ratum kachini kang tung la so akuison bang non alang li pen peklar pon lo do olang ratum kachini kang tung son do olang pesame la kon ma kachini kang tung le dam delang pesame asapan ke non chini pon long lo je karbiang long jong se autonomous state article 244A chun vek nang ji polotang te alang li pen tanon het jong puthulo la ke isivet pet do nang ji isivet pet do si labang ke long ji pusalang lipen pulo si kadu gawe nonang li apor nang chipi do na pot nang liphan choro parpik lo puthot niltum kat news pen kadu gawe berta kalang rad ona phan pen nang liphan sta me do me thap me
kardom nang pi pajir thala kardom nato man choro lo pen kardom bajir lo